Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xtiklajik ut laj yoob'tesinel. Xoo'aatinak chaq chiru li kutan ewer chirix li Qaawa' Jesus jo' li xjolomil chixjunil ut li xtiklajik. K'aru rilom chirix li xqatzol chiru li kutan ewer chirix li Qaawa' Jesus jo' li xjolom chixjunil ut rik'in li xtiklajik? Sa' li aatinob'aal hebreo li aatin rox naraj naxye jolom ut resit jo' xtiklajik. Ab'an eb' li wiib' chi aatin a'in wan rilomeb' chirib'ileb' rib'. Li aatin li xtiklajik naqataw xb'een xb'een sutil sa' li hu Génesis capítulo 1 versículo 1. Ma jultik aawe? Sa' xtiklajik li Qaawa' Dios kixyo'ob'tesi li choxa ut li ruchich'och'. Jo'kan naq li Qaawa' Jesus a'an li xjolomil maawa' ka'ajwi' chixjunileb' li poyanam, a'an ajwi' b'an li xjolomil eb' li iglees. Sa' li hu Colosenses 1:18, li Santil Hu na'aatinak chirix li Qaawa' Jesus jo' li xtoonal malaj li kitikib'ank chaq re li iglees ut jo'kan naq a'an ajwi' li najolomink re toj anaqwan. Jo' ajwi' naq li hu Génesis capítulo 1 versículo 1 na'aatinak chirix ajwi' a'an jo' li kitikib'ank chaq re malaj laj tikib'anel, laj yoob'tesinel chaq re chixjunil li k'aru wank. Ab'an, li Qaawa' Jesus maawa' ka'ajwi' a'an laj yoob'tesinel re chixjunil, jo' li Iglees, chi moko ka'ajwi' laj yoob'tesinel re chixjunil li k'aru wank. A'an aj b'an wi' laj tikib'anel re li ak' yoob'tesihom, malaj li ak'ob'resiik. A'in sa' xk'ab'a' naq a'an kiwakliik wi' chik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Chiqajunilo naqanaw naq li xtojb'al rix li maak a'an li kamk. Ab'anan, naq li Qaawa' Jesus kiwakliik wi' chik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, kixq'ax ajwi' ru ut kinumta sa' xb'een li xwankilal li maak. Ut naxk'utb'esi ajwi' li xwankilal re x'ak'ob'resinkil wi' chik ru chixjunil ut laa'o jo' poyanam naq toowulaq ajwi' chi xtawb'al li xtiikilal li Qaawa', toosuq'iiq wi' chik jo' li xjalam u jo' kiraj chaq chalen sa' xtiklajik li ruuchich'och'. Ut chixjunil li chaab'ilal a'in li yooko wi' chi aatinak anaqwan, naxk'utb'esi chiqu naq li Qaawa' Jesus a'an li xb'een li kiwakli chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Us ta naqanaw naq laj Moisés a'an ajwi' jun reheb' li poyanam li kiwakli chi yo'yo ab'anan maak'a' chaq xwankil re wakliik xjunes. Li kiwaklesink tz'aqal re li qawa' Moisés sa' xyanqeb' li kamenaq a'an ajwi' li Qaawa' Jesus. Ut a'in naqataw resilal sa' li hu Judas capítulo 1 versículo 9. Naq li Qaawa' Jesus ke'yalok chirix li xtz'ejwal laj Moisés rochb'een laj tza. Wi raj ink'a' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, maajun raj taaruuq chi wakliik wi' chik chi yo'yo. Ut jo'kan naq wi ta raj ink'a' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, maajun raj taaruuq chi q'axok sa' xb'een li kamk chi moko chi wakliik wi' chik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Ut nawaj xwotzb'al sa' junpaat li naraj xyeeb'al chaq li apóstol Pablo chirix li xnimal li xwankilal li Qaawa' Jesús jo' laj Yoob'tesinel, jo' li xb'een sa' xb'een chixjunil, jo' li nataqlank sa' xb'een chixjunil ut li kiyoob'tesink re chixjunil li k'aru wank. Ka'ajwi' a'an li kik'ulunk chi k'utb'esink re li Qaawa' Yos li ink'a' na'ile' ru jo' li xqatzol ajwi' chaq. A'an laj Yoob'tesinel re chixjunil li k'aru wank. Ak wank ajwi' chaq rub'elaj naq taayoob'tesimanq chixjunil li k'aru wank. Chixjunil li k'aru wank naxchapi rib' xb'aan li Qaawa' Jesus. A'an li xjolomil li Iglees, ut eb' li Iglees a'an li neke'tz'aqob'resink re li xtz'ejwal li Qaawa' Jesus. A'an li kitikib'ank re li yoob'tesink li kixb'aanu jo' ajwi' li ak' yoob'tesink li tixb'aanu. A'an kiq'axok sa' xb'een li xwankilal li maak ut li kamk, ut a'an li kik'ehok li k'ulub'ej re, re naq taaruuq ajwi' chixwaklesinkileb' wi' chik chi yo'yo li jo'k'ihal li te'paab'anq re, xb'aan naq a'an laj Kolonel, jo'k'ihaleb' li te'paab'anq rik'in li Qaawa' te'ruuq ajwi' chi wakliik wi' chik chi yo'yo sa' xk'ab'a' a'an. Li Qaawa' Jesus junelik wank chaq, wank chaq rub'elaj naq taayob'tesiiq qaruuchich'och' a'in. Anaqwan a'an li najolomink re chixjunil, a'an ajwi' li xjolomil lix Iglees toj anaqwan. Ut laa'at, at was wiitz'in, chanru yookat chixk'ulub'ankil sa' laa yu'am lix nimajwal lix wankilal li Qaawa' Jesus? Ma a'an li yoo chi awa'b'ejink re laa yu'am? Ma a'an li tz'aqal aajel ru li wank sa' laa yu'am chiru chixjunil li k'a'ru nakab'aanu? Ma naq laa k'anjel, laa tzolb'al, a' yaal li k'a'ru li nakab'aanu sa' laa yu'am? Ma k'ojk'o li qach'ool rik'in naq ka'ajwi' a'an taa'ak'ob'resinq re chixjunil wi' chik jo' naq xb'aanu chaq sa' xtiklajik? A'an taxaq li taakanaaq chi awa'b'ejink sa' li qaam ut sa' li qajunkab'lal chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni junelik b'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.